Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los mus tham txog uas ib txhia tib neeg yom, uas nws saib nws cov phooj ywg muaj nuj nqis tshaj nws tsev neeg yom. Yog vim li cas es koj muaj lub siab xav hais tias kuv cov phooj ywg thiaj li yog cov hlub kuv, thiaj li yog cov tsis cem kuv, muaj dab tsi los lawv thiaj yuav pab kuv, ho kuv tsev neeg ces kuv yuav mus dab tsi los lawv pheej cem, lawv pheej yws. Es yog koj xav li cas koj ho mus ua zoo rau koj cov phooj ywg tshaj koj ua zoo rau koj tsev neeg yom? Thaum koj tawm mus ntawm koj cov phooj ywg, txawm tias lawv yuav haus dej haus cawv, yuav noj nqaij pes tsawg tas nyiaj npaum li cas los koj tib leeg koj hais tias kuv mam li them os, kuv muaj kawg, kuv mam li them rau peb noj. Koj hais li no, tab sis yog thaum koj los txog ntawm koj tsev neeg ces muaj ib qho me me xwb los koj yuav tseem hais tias koj tsis muaj yom, kuv tsis muaj, es peb ib leeg ib qho. Koj tseem hais li no, qhov no nws yeej yog ib qho ncaj ncees mas, yeej tsis ua li cas, qhov no yeej yog ib qho ncaj ncees. Tab sis koj puas kheev xav hais tias thaum koj mus ua rau lwm tus sab nraud es koj cov nyiaj poob mus lawv tsheej pob, koj nkim lub sij hawm mus pab lawv tshaj plaws, tab sis thaum koj ntsib qhov teeb meem, koj muaj txoj kev nyuaj siab es koj tws kev es leej twg yog tus tuaj pab koj? Nws yog koj cov phooj ywg tuaj los? Thaum koj muaj mob koj pw ntawm hoo mom es nws yog koj cov phooj ywg tuaj saib los? Nws tsis yog na, nws yog koj tsev neeg xwb. Koj tsev neeg tau lawv cem cem koj los lawv ntshai tsam koj mus ua tej qho tsis zoo ces yuav tau plaub tau ntug xwb. Ho tej qho tau lawv cem cem koj los lawv tsis xav kom koj mus nrog cov phooj ywg uas nws zoo li ntawd yom. Cov phooj ywg nws kuj tsis txhais tau hais tias yuav muaj txhua tus phooj ywg es nws yuav zoo li ntawd. Qee tus xwb na, qee tus nws yeej hlub yus, yus pab nws lawm nws yeej pab yus, tab sis muaj qee tus na, koj pab nws lawm, txawm koj yuav pab nws pes tsawg zaus lawm los nws yeej tsis kheev pab koj li na. Lub sij hawm uas nws yuav pab yus, yus xav kom nws pab yus na, ces nws hais rau yus hais tias, Ub, thov txim os phooj ywg, kuv nyuam qhuav siv nyiaj li no lawm, kuv tsis muaj nyiaj thiab, tam sim no kuv tsis khoom es koj txhob xav li cas na. Nws zoo li no xwb. Thaum ntawd nws tsuas yog koj tsev neeg thiaj li yuav tso plhuav txhua txoj hauj lwm, txawm tsis muaj los yuav mus qiv mus txais tuaj pab koj. Thaum koj muaj mob lawv yuav tso lawv tej hauj lwm, lawv yuav saib koj tseem ceeb tshaj es yuav tuaj saib koj ua ntej. Ntawm no koj puas tau xav txog li koj cov phooj ywg uas niaj hnub hu koj mus noj mus haus koj, koj xav hais tias lawv yog lawv nab thwm koj no los? Qhov tseeb nws tsis yog li ntawd na, nws tsuas yog xav kom koj mus them khe lawv xwb, es lawv thiaj li niaj hnub niaj hmo hu koj xwb. Yog li ntawd txawm tias muaj qee yam yus ua tsis yog mus lawm los yus mam tig los hloov yeej tau. Txij no mus tsis hais leej twg txhob muab yus cov phooj ywg saib loj hlob tshaj yus tsev neeg na. Xav hais tias yus tsev neeg thiaj yog tsev neeg uas hlub yus tshaj plaws, es ua zoo rau koj tsev neeg ua ntej mus ua rau lwm tus nawb.